Kahelo kari, kahelo kari de. Chiru nang ne, chiru ri. Nang hem lo bo me chu ke. Hem lo. Me chu de lo di nang hem ke. Ding ke bang kai det lo. To, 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 matha nangne lo de. To, to, nelitum nangle lo, to. Det lo. Neli seta private school pu ilom suka chothan non aphi si bang me nangkai chok lo. Me chothai lo hem ke. Cherem plak an chot lang bang kerap atum ke-ong-ong amatsi. Asapso ke cholongledet lo. Chomang atum si kevang vek lo. Chomang atum si kevang vek lo. Thekdun nang lo. Non ta neli hem pensi vang lo. Lapu parai nangkap kelang pulo chomang atum. Nangkehir ahir kedo-ong amatsi nangkapdet lo. Kachinidun ke. Nelitum kephovek ke pulo hem me chotanglo ladak Rukason Teron ahem along. Nelitum chipangrumsi untik pen rapdunlo an pemep ke pemep unchit lo. Me nangkekai vek atum aphan chinine labang ke. Seta me nangkekai vek atum kopine Karbi atum yan ma madak methang rong isi ason ma mane monit thekdun long ma lason. Thekdunde. Honthe meme lason do ma? Honthe meme ke chomang atum ladak thengpi nangke-e thu pu pini. Lasi latum aphan honthe meme. Te kephovek ahem hemphu ke. Rukason Teron. Lason nang hem avedet pu ma laso apor. Neli bang ave neli padap, ha neli po bang Hamren dam ma chainong nangkok nanglang nangji pu ma hadak hem pidam rong lo. Pare arloso bang ta school dam ma laso ke si yok ta hem ba avedet lo. Amat neli ke thang la chinine det dak bang pemep thai si naile, naile. Te hormu kanahok pinang dolo ma? Hormu nahok ke ave avelang. Ta hem abang sap. Hem la cherem plak abang me chodet la he. Abang dak tebok terai. Monit do amatsi rapdun long lo amat pamep pamep chot ma. Te nangli an kahonthe meme lason ke. Kahonthe meme bang la chomang atum po athe to dap ta chehang-o mati. Arjulong mai pen ta chehang-o. Samai thek thek. Non jong he nelitum theklong ta la nangli hem adung ma lo chomang atum non ta bang pharo pharo dolang. Nanghang-o lo mati. Di si chomang atum vek lo lake. Ya de humni lo mati. Humni lo di. Lo hadak. Ladak pemep ko pulo hula. Chingthong hem hem ta bang ke. Karbi solangdo arat do-an aphan nelitum dak ahoi a-KSA ahin pen sitame kachesong akardom pajirlo, kardom. Pini lake soluk sodak lapen ning ke-oi alamthe dak Tapat Karbi Anglong along border pillar 1951 pen le langdam pusita kilometer nerkep lang kahelo. Sita kopi apotsi arnisi kedamtang Pijush Hazarika kevang ahut dak Khanduli along sitame 1951 a-demarcation respect thekthedetlo. Both Assam and Meghalaya a-gov sitame kedamtang 1951 a-status quo atengsi do nangji. Laso kevang ke monsam aphan kali. Lasi nelitum ahoi arat kedo-an atum sitame alanglitum aphan sodak pinremlo laso aphuthak. Lasi prapjin pen Pijush Hazarika aphan sitame regional committee pen lar serak nangji. Ahui adui ahoi kethak ke pini penap pen ke lake nangli neli pinchong un-e, lake kedamtang 1951 Govt of India atum thak-etlo. Sitame pini panga pen otlangno atum dak Karbi Anglong arlo kilometer nerkep border pillar pen nanglutsi dak itum a-Karbi ahem me nangkekai, rin nangkekai, nang atengkeng nangphri pon itum ningduklo. Lasi laso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council chuningrilo kehai Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame prapjin pen dak adui ahoi along nanghumri pen ahoi arat aphan ning kethe alam pu tekang nangji lapen meeting sita nangdo nangji lapen ahoi arat aphan sitame nangchingvai nangji. Pini sitame ladak nelitum kepho akorte atum ko-an one kesung chechak nang. Lasi tongsekot pen dak nelitum temporary outpost Tapat along sitame Langlongchor along sitame dosi dak Tapat arong asor pen dak Tapat a-KSA pen lapen ahoi arat kedo-an chesongsi amei abang nelitum peme dunlonglo. Lasi laso aphuthak DC aphan sitame, border magistrate aphan sitame nelitum organization do-an chesongji lapen pachiniji lapen kevangji arni jongsi monsam ave pulote viphik bu-et tame nelitum sodak pen chesong ponji pusi Karbi solangdo arat aphan pachinilo, kardom.